komponen kan, dari ESDM ada sistemnya, dari bea cukai, dari pajak ada sistemnya semua. Cuman sekarang ngakunya terintegrasi, tapi belum terintegrasi betul. Saya sudah buat tim 10 ya di LNSW, Lembaga Nasional Single Window, untuk memperbaiki itu dari waktu ke waktu. Dan mereka laporan saya sekarang setiap minggu. Progresnya seperti apa, sudah lebih baik, mereka dapat teman-teman baru, tapi belum sampai ke level yang ideal. Di bea cukai juga sistem IT-nya kita perbaiki sekarang. Kita udah beli